Salvete! Today we're going to look at the story Belimicus Rex. You're welcome to have your book out as you watch this, or you can just follow along. The first half is pretty much just going to be me talking, using illustrations to hopefully make a few things more clear and giving additional details both in Latin and in English to help you understand what's going on in the story. The second half, the whole thing will be on Edpuzzle, but the written questions that you get in Google Classroom will go mostly with the good hunk of the first half, and then the Edpuzzle questions will mostly be about the second half with a little bit of overlap. So you can first watch this in YouTube, or you can watch this in Edpuzzle. Just make sure you do both assignments that go along with it. So, Belimicus Rex. We're going to find out what kingdom Belimicus gets to be the Rex of. In principio, Belimicus, cum de testamento audivisset, adeo attonitus erat, ut nihil respondere posset. Cuius testamentum erat? Ita. Erat, quote unquote, testamentum Cogidubni. Sed quis scripsit testamentum? Erat Salvius. Et cum Belimicus audivisset de testamento, adeo attonitus erat, ut nihil respondere posset. Ergo primum audivit de testamento, tum non potest dicere, non potest respondere. So you're going to have a question about the tense and mood of audivisset and posset, and maybe what kind of clauses they are in and why. Be real careful about this one. Think about what that is built off of. Bene. Salvius autem haec audidit ridens. Ridens. Mi amice, cur tu tam attonitus es? Estne Belimicus amicus Salvii? Nescio. Estne Salvius vir bonus? Non est bonus. Salvius ridet, sed Salvius est pravus aut malus. Salvius inquit, tu et Cogidubnus semper inimici eratis. Ita Salvius inquit, Belimicus et Cogidubnus non erant amici, erant inimici, erant hostes. Sed Salvius inquit nos, Belimicus et Salvius autem in amicitia sumus. Ergo inquit, tu et ego sumus amici. Estne verus? Nescio. Et quoque, inquit Salvius, ego tibi multum debeo. Our original use of debeo, not the should, but literally just to owe, like the word debt. Ego tibi multum debeo, ut tu dixisti. This is our ut with the indicative mood, so not a so that. You might have to double check it. Itaque regem te creare in animo habeo. Ergo Salvius inquit, volo creare, volo facere, kind of sounds like a similar word that starts with those same letters in English. Volo facere regnam tibi. Quid est regnum? Si ubi potest Belimicus esse rex? Quid est? Sed, inquit Salvius, regnum quod tibi destino multo maius est quam regnum Cogidubni. Ergo est regnum maximum, est maius quam regnum Cogidubni. Quid est regnum? Et tum Salvius inquit: Heus, puer, plus, plus gari. This is just the genitive form of garum. Remember that sauce? Quid? Servus, cui Salvius imperavit, statim exit, sed brevi, non longum tempus, sed brevi ita, mox, servus regressus, et garum intulit, sed garum mixtum est veneno. Hic est garum et venenum, et servus effudit garum et venenum in pateram. Ooh, nunc ubi est venenum? Est in patera. Et tam laetus erat ille. Quis est ille? Ille est Bellimicus, quod Bellimicus cogitat de regnum maximum. Ergo Bellimicus tam laetus erat, ubi audivit verba Salvii, ut garum consumeret. Sed Bellimicus erat ignarus periculi mortis. Bellimicus non scivit venenum in patera esse. Eho. Quantum est hoc regnum quod tu promisisti? Quantum? Estne magnum? Estne parvum? Ubi gentium est? Ubi est regnum maximum? Rogavit Bellimicus, rogavit Bellimicus Salvio, quod Bellimicus voluit scire de hoc regnum. Et Salvius cachinnans inquit: Est multo maius quam imperium Romanum. Sed estne imperium Romanum maximum imperium in mundo? Quid imperium, quid regnum est? Bellimicus: Nimium bibisti, mi amice, inquit. Id est, that is, inquit: O Salvius, tu bibisti multum vinum. Quod Bellimicus inquit: Ego nullam regnum novi maius quam imperium Romanum. Ubi hoc est imperium? Et Salvius pravus inquit: Regnum est quo, i.e. in loco, omnes tandem abeunt. Remember tandem, at last or at length, i.e. in futura. Abeunt, from abeo, abire, bene. Regnum est unde nemo redire potest. Ubi est hoc regnum? Bellimicus, te creo regem mortuorum, Salvius respondit. Sed tu es rex mortuorum, ubi habitas? Et esne vivus an mortuus? Ruh-roh. What regnum is he talking about here? Bellimicus metu mortis pallidus surrexit. Lingua haerebat in gutture. Aures tintinnabat. Ventrem prensavit. Ventrem qui graviter dolebat. Eheu. What three ways is Belimicus currently affected, specifically physically? And really, actually, you could talk about up to four, because we mentioned pallidus, lingua, aures, et ventrum. Et cur? Why is he affected this way? Ita, quod garum cum veneno habuit. Sed Belimicus iratus est, et inquit: Tu non mihi nocere audes, quod ego omnia scelera tua Agricolae denuntiare possum, exclamavit. So even though he's not feeling good, he's fighting. He says, Tu non mihi nocere audes. Remember, this is not audio, audire, to hear. This is our other audacious aud word. So quid Belimicus iam scivit? Remind me what these mean. Audes, scelera, possum. Et, bene. Tu non denuntiare me potes, inquit Salvius. Tu non denuntiare me potes, Belimice, quod nunc tibi imminet mors, dun dun dun, mors imminet, i.e. mox tu peris, dun dun dun. Et quis, excuse me, quis nunc locutur, who is talking? Nunc tibi abeundum est ad regnum tuum. Hoc est regnum Belimici nunc. Ave atque vale, mi Belimice. Fun fact, ave et vale, ooh, I think I actually said atque, is a common goodbye, but it's interesting that they also use ave, which all by itself is hello. And think to yourself, tibi abeundum est. What's another way to say tibi abeundum est? Belimicus, veneno excruciatus, eheu, magnum gemitum dedit, blah, gemitum dedit, et humi mortuus cecidit. Nunc Belimicus est mortuus. Et quid Belimicum necavit? Not quis, but specifically quid. Servi corpus Belimici e triclinio extractum in horto incenderunt. Sunt servi, hoc est corpus Belimici, hic est triclinium, ad hortum. Quis Belimicum e triclinio tulerunt, et nunc, or at least soon, maybe not exactly now, ubi est corpus Belimici? Specifically, nunc ubi est corpus Belimici? Flammae vento auctae corpus celerrime consumpserunt. Flammae consumpserunt corpus. By the way, if you're feeling weird about the word corpus, remember that it's actually a neuter noun. So corpus can be both the nominative or the accusative form. In this case, flammae consumpserunt corpus. Celerrime! Ooh, look at that. Superlative adverb. Et sic, in fine, Salvius ceteris principibus persuasit, ut in fide manerent. So is he the type to get people to support him through kindness and generosity? I don't think so. Instead, sic, thus, in this way. Oops. Persuasit aliis principibus manerent in fide. Et in horto quid flammas auxit? Et here's my actual question. Nunc ubi est corpus Belimici? Et ubi est Belimicus? Eheu. Hoc est finis. Habe bonum diem. Ooh, final question. What tense and mood is money rent?